La pluie martelait les pavés de Montmartre comme un verdict divin. Et Théo, le cœur en miettes, vit son frère aîné le traîner par le bras hors de la petite église où les rires des invités masquaient à peine les murmures assassins. « Tu n'as pas ta place ici, Théo. Pas avec ton vice. Retourne dans ton placard. Et laisse Maëlle épouser une vraie femme. » Ces mots, crachés par son père d'une voix qui tremblait de rage contenue, résonnèrent dans sa tête comme un glas. Tandis que la porte se refermait sur le visage radieux de Maëlle. Ce traître qui avait osé lui promettre l'éternité avant de la briser pour un anneau et une robe blanche. Théo tituba dans la ruelle étroite, les larmes se mêlant à l'eau du ciel, et s'effondra contre un mur suintant d'humidité. Son smoking prêt pour une journée qu'il croyait joyeuse maintenant un haillon ridicule. Au loin, les cloches sonnaient l'alliance. Mais pour lui, c'était le tocsin de l'exil. Un rappel que l'amour, dans cette famille de fer, n'était qu'un péché à expier. Paris, cette ville des amours impossibles, avait toujours été le théâtre de leurs secrets. Théo et Maëlle s'étaient rencontrés 5 ans plus tôt, lors d'une de ces nuits d'été où la Seine charrie les rêves des âmes perdues. Théo, alors étudiant en beaux-arts à la Sorbonne, errait dans les jardins du Luxembourg, son carnet de croquis sous le bras, capturant les ombres fugaces des statues qui semblaient murmurer des confidences oubliées. Maëlle, fraîchement diplômé de Sciences Po, travaillait comme assistant dans un cabinet d'avocats du Marais. Un quartier où les façades haussmanniennes cachent autant de drames que de cafés branchés. Ils s'étaient croisés par hasard ou par destin. Comme Théo aimait à le dire plus tard près d'une fontaine où Maëlle, harassé par une journée de plaidoirie stérile, jetait une pièce dans l'eau trouble en souhaitant un peu de vérité dans ce monde de mensonges. Théo avait ri. Un rire clair et insolent qui avait brisé le silence. « Si tu veux de la vérité, demande à la fontaine. Mais attention, elle pourrait te renvoyer ton reflet tel qu'il est, un homme qui fuit ses propres désirs. » Maëlle s'était retourné, surpris, et leurs regards s'étaient accrochés comme deux aimants. Théo, avec ses boucles châtaines en désordre et ses yeux vert perçants, avait l'air d'un faune échappé d'un tableau de Watteau. Maëlle, plus grand, aux traits ciselés et aux cheveux noirs coupés courts, exsudait une élégance un peu raide. Hérité d'une famille bourgeoise de province qui avait migré vers la capitale pour mieux étouffer ses instincts. Ce soir-là, ils avaient marché jusqu'à l'aube, parlant de tout et de rien, des révolutions manquées de mai 1968. Des amours contrariés de Verlaine et Rimbaud. Des nuits blanches où Paris se déshabille pour révéler ses cicatrices. Théo avoua d'abord son homosexualité. Comme on confesse un crime. Attendant le jugement. Mais Maëlle, après un silence qui parut une éternité, posa une main sur son épaule et murmura « Et si c'était moi qui te cherchais depuis toujours ?» Ce fut leur premier baiser. Sous les arches du pont des Arts, où les cadenas d'amour rouillés pendent comme des promesses fanées. Leur histoire s'épanouit comme une rose sauvage dans les ruelles oubliées de Belleville. Ils partageaient un appartement minuscule rue de la Roquette. Un ancien atelier d'artiste aux murs lézardés où l'odeur de peinture se mêlait à celle du café brûlé. Théo sculptait des bustes en argile ou des visages tourmentés, inspirés par les tourments intérieurs de Maëlle, qu'il devinait sans oser les nommer. Maëlle, lui, rentrait tard, les épaules voûtées sous le poids des dossiers et des regards inquisiteurs de ses collègues. « Mon père veut que je sois l'héritier parfait, » confiait-il un soir, allongé nu sur leur lit défait, la tête sur la poitrine de Théo. Un mariage. Des enfants. Une maison à Neuilly. Mais toi, tu es ma vraie maison. Pourtant, les fissures apparurent vite. La famille de Maëlle, les Duval, était un pilier de la bonne société lyonnaise.
transplanté à Paris pour affaires. Son père, un notaire aux moustaches impeccables, collectionnait les tableaux impressionnistes et les préjugés du XIXe siècle. Sa mère, une femme aux perles éternelles, organisait des dîners où l'on parlait politique sans jamais aborder l'âme. Ils ignoraient tout de Théo au début où Maël le présentait comme un ami artiste. Mais quand les ragots filtrèrent, via une voisine trop curieuse qui avait surpris un baiser volé dans un café, l'orage éclata. Ce fut lors d'un repas familial à Pâques, dans leur villa cossue de Saint-Cloud. Théo, invité par inadvertance, s'était assis à table, mal à l'aise dans son costume trop serré. La conversation glissa sur les valeurs traditionnelles. Et le frère de Maël, un banquier homophobe patenté, lâcha, avec tous ses défilés de fierté. On dirait que la France perd son âme. Maël rougit, serra la main de Théo sous la nappe. Mais le père intervint, l'âme de la France. C'est la famille. Mon fils. Passé. Expérimentation. Théo se leva, la gorge nouée, et quitta la table sans un mot. Maël le suivit dehors, sous la pluie printanière. Pardonne-les, Théo. Ils ne comprennent pas. Je te protégerai. Mais les promesses sont fragiles comme du cristal. Quelques mois plus tard, la pression s'intensifia. Le père de Maël, sentant son fils déraper, organisa une rencontre avec Élise, la fille d'un associé, une avocate blonde, ambitieuse, aux yeux bleus comme la Méditerranée. C'est une alliance parfaite? Tonna Théil. Maël résista d'abord, passant des nuits à pleurer dans les bras de Théo, jurant que rien ne les séparerait. Pourtant, un soir d'automne, après une dispute où Théo l'accusa de tiédeur, Maël céda. Il dîna avec Élise au Fouquet's. Et ce fut le début de la fin. Théo le sut par un texto anodin, je rentre tard. Réunion imprévue. Mais les réseaux sociaux, ces mouchards modernes, révélèrent la vérité, une photo d'Élise et Maël, souriant aux bras l'un de l'autre, légendés, vers de nouveaux horizons. Le cœur de Théo se brisa net. Il confronta Maël à leur retour, les mots fusant comme des éclats de verre. Tu m'as menti. Pour une alliance? Pour ton père? Maël? Les yeux fuyants. Balbutia, c'est temporaire. Théo. Juste pour les calmer. Je t'aime? Tu le sais. Mais les temporaires s'égrenèrent en semaines. Puis en mois. Maël déménagea chez Élise, prétextant un besoin d'espace. Et Théo, seul dans l'appartement vide, noya son chagrin dans l'absinthe et l'étoile noircie. La trahison s'enracina comme une mauvaise herbe. Théo apprit par des amis communs que Maël avait demandé Élise en mariage. Un genou à terre dans les jardins du Luxembourg, le même endroit où ils s'étaient embrassés pour la première fois. Il dit que c'est pour la famille. Lui glissa un soir un ami au téléphone, la voix lourde de pitié. Théo raccrocha, vomit dans l'évier, et jura de ne plus jamais prononcer le nom de Maël. Il changea de quartier, s'installant dans un studio exigu à Bastille, où les cris des manifestations masquaient ses sanglots nocturnes. Son art devint sombre, des sculptures de cœurs brisés, entrelacées de chaînes rouillées, exposées dans une galerie underground où les queers de Paris venaient puiser du courage. Pourtant, l'amour ne s'efface pas si facilement. Théo rêvait encore de Maël, de sa peau chaude contre la sienne, de ses murmures en provençal appris à la fac. Et Maël, de son côté, sombrait dans un mariage de façade. Élise était parfaite sur le papier, intelligente,
belle, complice en affaires. Mais au lit, elle n'était qu'un fantôme. Maëlle se surprenait à comparer ses courbes aux lignes anguleuses de Théo. Ses rires forcés aux éclats spontanés de son amant perdu. Les nuits. Il errait seul dans Paris. Passant devant l'ancien appartement de Théo. Guettant une ombre à la fenêtre. Je suis un lâche. Se confessait-il à son reflet dans les vitrines de la rue Saint-Honoré. Le jour du mariage approchait comme une sentence. Prévu dans une chapelle discrète du 6e arrondissement. Il promettait d'unir Maëlle et Élise sous les yeux approbateurs des Duval. Théo, malgré la douleur, avait été invité par pitié ou par cruauté. Il ne savait plus. Viens. Pour clore le chapitre. Avait écrit Maëlle dans une lettre tremblante. Glissée sous sa porte. Théo y vit un adieu final. Une façon de se libérer. Il acheta un smoking d'occasion. Se rasa de près. Et se rendit à l'église. Le cœur battant d'un mélange de haine et d'espoir idiot. Mais la famille de Théo veillait. Les Laurent, originaires de Bretagne, étaient des catholiques fervents. Forgés dans le granit des traditions. Son père, un pêcheur reconverti en employé de banque, avait toujours vu l'homosexualité de son fils comme une tache indélébile. Sa mère, effacée derrière ses tabliers, priait pour son salut. Quand ils apprirent pour le mariage et pour le passé de Théo avec Maëlle, ils explosèrent. « Tu ne mettras pas les pieds là-bas » hurla son père au téléphone. La voix rauque de fureur. « C'est un piège du diable. Tu restes chez nous. Ou on te renie. » Théo, piégé entre deux familles toxiques, choisit la fuite. Il se rendit seul à l'église. Mais au portail, son frère l'intercepta. Flanqué de cousins bodybuildés. La scène fut brutale, on le traîna dehors sous les regards des invités. Les insultes fusant comme des crachats. PD. Honte de la famille. Théo lutta. Griffa. Mais la porte claqua. Le laissant dehors. Sous la pluie qui ne cessait pas. À l'intérieur. Maëlle, en habit de mariée, fixait l'autel orné de lys blanc. Le bouquet tremblant dans sa main gantée. Élise, radieuse en dentelle ivoire, souriait à l'assemblée. Mais quand le prêtre demanda, « Y a-t-il quelqu'un qui s'oppose à cette union ?» Un silence pesant tomba. Maëlle balaya la nef du regard, cherchant un visage absent. Théo. Son Théo. Banni comme un lépreux. Quelque chose se brisa en lui, non pas l'amour, mais la façade qu'il avait érigée si patiemment. Sans un mot, Maëlle lâcha le bouquet, qui roula aux pieds d'Élise. Les murmures enflèrent. Sa mère étouffa un cri. Son père blêmit. Maëlle, balbutia Élise, les yeux écarquillés. Mais il était déjà en train de courir. Arrachant sa cravate. Bousculant les bancs. Dehors. La pluie redoublait. Transformant les pavés en miroirs brisés. Il sauta dans un taxi. Hurlant l'adresse de Théo à Bastille. Ignorant les protestations du chauffeur. Plus vite. C'est une urgence. Le trajet fut un calvaire, Paris. Embouteillé même sous l'averse. Semblait conspirer contre lui. Maëlle revoyait tout leur rire dans les bistrots enfumés. Les nuits d'amour volées. La trahison qu'il avait infligée comme un poison lent. Je l'ai perdu par peur. Se murmura-t-il. Les poings serrés. Le taxi s'arrêta enfin devant l'immeuble délabré. Et Maëlle bondit dehors. Trempé jusqu'aux os. Frappant à la porte comme un possédé. Théo. Recroquevillé sur son lit. Les yeux gonflés.
Entendit les coups mais les ignora. Puis la voix perça la porte, « Théo. C'est moi. Ouvre. Je t'en supplie. » Son cœur s'emballa. Maël? Ici? Non. C'était un cauchemar. Mais les coups redoublèrent. Désespéré. Lentement, Théo se leva. Ouvrit la porte d'une main tremblante. Maël se tenait là. Le smoking en lambeaux. Les cheveux plaqués. Le regard fou. J'ai tout quitté. Pour toi. Théo recula. La rage montant. Trop tard. Maël. Tu m'as trahi pour elle. Pour eux. Sors d'ici. Mais Maël entra. Refermant la porte. Et s'effondra à genoux. Écoute-moi. Je suis un idiot. Un lâche. J'ai cru que je pouvais vivre sans toi. Mais c'est faux. Élise. C'était une erreur. Mon père. Ma famille, ils m'ont empoisonné l'âme. Mais toi. Tu es ma lumière. Sans toi. Je suis mort. Les mots se bousculèrent alors. Un torrent de confessions. Maël raconta les nuits solitaires. Les doutes qui le rongeaient. La bague qu'il avait achetée pour Élise mais jamais portée sans penser à Théo. Théo. D'abord figé. Sentit les digues céder. Il s'agenouilla à son tour. Leurs fronts se touchant. Les larmes se mêlant. Tu m'as brisé. Maël. Comment te faire confiance? Murmura-t-il. La voix brisée. Dehors. La pluie s'apaisait. Laissant place à un arc-en-ciel pâle au-dessus des toits. Maël prit la main de Théo. La porta à ses lèvres. Laisse-moi te prouver. Pas avec des mots. Mais avec le temps. On recommence? Toi et moi. Loin d'eux. À Paris. Ou ailleurs. Juste nous. Théo hésita. Le passé comme un spectre entre eux. La trahison pesait. Lourde comme un boulet. Mais dans les yeux de Maël. Il vit non plus le mensonge. Mais la vérité nue, un amour qui avait survécu à l'enfer familial. À la société qui les condamnait. Lentement. Il hocha la tête. D'accord. Mais cette fois. Pas de demi-mesure. Ils s'embrassèrent alors. Un baiser salé de pluie et de regret. Sous le regard indifférent de la ville des Lumières. Les familles hurlèrent leur courroux où le père de Maël le déshérita le lendemain. Celui de Théo claqua la porte pour toujours. Mais dans ce studio exigu. Naquit une nouvelle promesse, celle d'un amour libre. Humain. Imparfait. Les mois suivants furent un combat. Maël trouva un emploi modeste dans une ONG pour les droits LGBTQ+. Loin des cabinets huppés. Théo exposa ses sculptures dans une galerie du Marais. Où les critiques saluèrent l'authenticité brute d'un cœur reconquis. Ils déménagèrent dans un appartement lumineux à Montparnasse. Meublé de briques et de brocs. Où les murs blancs attendaient les toiles de Théo. Un soir d'hiver. Sous les guirlandes de Noël qui illuminaient les Champs-Élysées. Maël s'agenouilla de nouveau au nom pour une femme. Mais pour l'homme de sa vie. Théo Laurent. Veux-tu m'épouser? Pas pour la société. Pas pour les apparences. Pour nous. Théo. Les yeux brillants. Rit à travers ses larmes. Oui. Maël Duval. Pour l'éternité. Leur union. Célébrée dans une mairie anonyme avec une poignée d'amis queer. Fut un acte de rébellion douce. Pas de lys blanc. Mais des roses rouges fanées. Symbole de leur passion indomptable.
Paris. Témoin muet. Scintilla ce jour-là un peu plus fort. Et ainsi. Dans la ville de l'amour interdit, deux âmes brisées se recollèrent, prouvant que l'humanité, au fond, n'est que cela, pardonner, aimer, et marcher main dans la main vers un horizon sans chaîne. Les jours qui suivirent la fuite de Maël furent un tourbillon de chaos et de tendresse fragile. Théo, encore marqué par les bleus de l'humiliation familiale, oscillait entre la joie revêche et la méfiance acérée. Chaque matin, en se réveillant aux côtés de Maël, il posait une main sur sa poitrine pour sentir le battement régulier du cœur, un rituel muet pour s'assurer que ce n'était pas un rêve éphémère. Maël, lui, portait les stigmates de sa désertion, des appels incessants de sa mère larmoyante, des mails furibonds de son père le traitant de « paria ingrat ». Et Élise, qui, dans un sursaut de dignité blessée, avait annulé leur lune de miel pour un voyage solitaire en Toscane. « Ils me haïssent tous », confia Maël un après-midi, assis sur le rebord de la fenêtre du studio, une cigarette éteinte entre les doigts. Dehors, Bastille bruissait de la vie ordinaire, des vendeurs de marrons chauds, des couples hétéros main dans la main, indifférents au drame qui se nouait à l'étage. Théo, occupé à modeler une nouvelle sculpture, un couple enlacé, les corps entrelacés comme des racines, leva les yeux. « Et toi, Maël? Te hais-tu? Pour ce que tu m'as fait ?» La question plana, lourde comme l'air humide de novembre. Maël se tourna, le visage creusé par l'insomnie. « Tous les jours. J'ai été un lâche. Théo. J'ai laissé la peur dicter ma vie. Et j'ai failli te perdre pour de bon. Mais maintenant. Maintenant. Je veux réparer. » Il traversa la pièce en deux enjambées, s'agenouilla devant Théo, prenant ses mains argileuses. « Laisse-moi être ton homme. Pas le fils Duval. Pas le mari fantôme. Juste Maël. Qui t'aime comme un fou. » Théo ferma les yeux, revoyant les scènes qu'il avait hantées, Maël riant avec Élise à un gala, leurs mains effleurées dans un cliché volé, les nuits où il avait pleuré seul, imaginant leur lit partagé par d'autres corps. La trahison n'était pas qu'un acte, c'était une érosion lente de la confiance. Pourtant, sous cette douleur, couvait encore l'étincelle, le souvenir de leur première caresse. Timide et fiévreuse, dans l'ombre des cinémas d'art et d'essai du quartier latin. « Prouve-le. » Alors, murmura Théo, rouvrant les yeux. Pas avec des mots. Avec des actes. Aide-moi à oublier. Ce soir-là, ils sortirent pour la première fois depuis l'incident, un dîner dans un bistrot caché de la rue des Abbesses, où les serveurs, complices, ignoraient les regards curieux. Maël commanda du vin rouge, celui qu'ils aimaient autrefois, et ils parlèrent au nom des familles, mais de rêve. Théo évoqua son envie d'exposer à New York, pour respirer un air où l'amour gai n'est pas un scandale. Maël promit d'apprendre la sculpture, pour toucher ton âme à travers l'argile. Mais le passé, tenace, ressurgit sous des formes inattendues. Une semaine plus tard, le frère de Théo, Ronan, apparut à leur porte, les poings serrés. Grand gaillard aux épaules de docker, Ronan avait toujours été le préféré du père hétéro. Marié, père de 2 filles. Papa est malade. Théo. Un infarctus. Il veut te voir avant. Avant qu'il soit trop tard. Théo pâlit, le monde vacillant. Malgré tout, c'était son père. L'homme qu'il avait appris à pêcher sur les côtes bretonnes.
qui lui avait offert son premier carnet de dessin. Maël posa une main sur son épaule. J'y vais avec toi. Ils prirent le train pour Quiberon. Ce bout du monde battu par les vents, où la famille Laurent tenait une maison de granit gris. Le trajet fut silencieux, ponctué de regards volés. À la gare, Ronan les accueillit froidement, jetant un œil méfiant à Maël. Lui, il reste dehors. C'est une affaire de famille. Théo refusa net. Maël est ma famille. Maintenant. Si tu veux que je vienne. Il vient. Ronan grogna. Mais céda. Dans la chambre d'hôpital au mur jauni. Le père gisait. Branché à des machines qui bipaient comme des reproches. Ses yeux, voilés par la morphine, s'écarquillèrent en voyant Théo et Maël derrière lui. Toi. Et ce. Balbutia-t-il. La voix un râle. Papa. Écoute-moi. Dit Théo, s'asseyant au bord du lit. La gorge serrée. Je t'aime. Malgré tout. Mais je ne renoncerai pas à Maël. C'est l'homme de ma vie. Le père ferma les yeux. Une larme coulant sur sa joue ridée. J'ai eu peur pour toi. Fiston. Peur de te voir souffrir dans ce monde cruel. Mais. Si c'est ton bonheur. Les mots s'étranglèrent. Et il tendit une main tremblante. Théo la prit. Et pour la première fois, Maël vit une fissure dans le mur de haine familiale. Le père survécut. Mais l'incident planta une graine. De retour à Paris, Théo appela sa mère. Qui, en pleurs, avoua, j'ai toujours su. Pour toi. Et j'ai prié pour que tu trouves la paix. Petit à petit, les ponts se rebâtirent pas parfaits, mais humains. Ronan envoya même une carte de Noël. Avec un dessin maladroit de ses nièces, oncle Théo. On t'aime. Pour Maël, la rédemption fut plus âpre. Sa famille Duval coupa les vivres, plus d'héritage. Plus d'invitation au dîner mondain. Il trouva un boulot précaire comme consultant freelance, enchaînant les nuits blanches pour payer le loyer. Mais dans l'adversité, leur lien se fortifia. Ils adoptèrent un chat errant. Un matou gris nommé Rimbaud, qui ronronnait entre eux comme un gardien jaloux. Les soirées devinrent rituelles, cuisine bretonne revisitée aux galettes au sarrasin et cidre doux. Suivi de films de Prévert, où l'amour triomphe toujours des conventions. Pourtant, le doute persistait chez Théo. Une nuit, après un cauchemar où Maël repartait avec Élise, il se réveilla en sueur. Et si tu regrettes? Si la vie facile te manque? Maël, tirant Théo contre lui, répondit d'une voix ferme, regretter? Jamais. Toi. C'est ma vie facile. Le reste n'est que bruit. Leur premier Noël ensemble fut magique. Malgré la précarité. Ils décorèrent un sapin minuscule avec des boules chinées aux puces de Saint-Ouen. Et Maël offrit à Théo un collier en argent. Gravé, à jamais. Théo, en retour, lui donna une sculpture, leurs deux visages fusionnés, tournés vers un horizon clair. C'est nous? Dit-il. Brisé. Mais entier. Au printemps. Une opportunité surgit. La galerie de Théo organisa une expo solo. Âme en exil. Inspirée de leur histoire. Les critiques affluèrent, le monde titra, un cri d'amour queer dans la Paris des ombres. Maël, fier, se cacha dans la foule, observant Théo rayonner sous les projecteurs. Ce soir-là,
Dans une arrière-salle enfumée. Entourés d'artistes et d'activistes. Ils dansèrent un slow sur du jazz languissant. Indifférents au chuchotement. Mais le destin, capricieux, testa leur résolution. Élise réapparut. Un après-midi pluvieux. À la porte de l'appartement. Élégante dans un trench beige. Elle tenait un paquet et les affaires de Maël qu'elle n'avait pas rendues. « Je ne viens pas pour reconquérir. » dit-elle. Les yeux froids. Juste pour clore. Et te dire. Je suis heureuse pour vous. Vraiment. Maël, stupéfait, l'invita à entrer pour un café. Théo, tendu, observa la scène comme un duel silencieux. Étrangement, ce fut libérateur. Élise raconta son voyage. Ses réflexions, j'ai réalisé que l'amour n'est pas une transaction. Tu m'as appris ça. Maël. En partant. Ils se séparèrent en amis improbables. Et Théo. Plus tard. Confia, je te pardonne. Vraiment. Pour de bon. L'été venu, ils partirent en Bretagne. Sur les traces de l'enfance de Théo. À Quiberon. Sous un ciel d'azur. Ils marchèrent sur la plage. Pieds nus dans le sable froid. Le père de Théo les rejoignit. Boitant encore de son infarctus. Et pour la première fois, serra la main de Maël. Prends soin de lui. Fiston. Il est tout pour moi. Les larmes coulèrent. Salées comme la mer. De retour à Paris. Leur amour s'épanouit en projets concrets. Maël lança un blog sur les droits gays en France. Inspiré par leur calvaire. Théo prépara une série de sculptures pour une expo à Berlin. Ensemble, ils rejoignirent une association. Militant pour les mariages égaux, ironie du sort. Puisque le leur n'était qu'un pax discret. Un soir de septembre, alors que la scène miroitait sous les lumières, Maël prit Théo dans ses bras sur le Pont-Neuf. On a survécu à l'enfer. Mon amour. Et regarde-nous, plus fort. Théo sourit. Embrassant sa tempe. Oui. Et c'est juste le début. L'automne 2025 enveloppa Paris d'un manteau de feuilles rousses. Et avec lui vint le premier vrai test de leur résilience, la réconciliation inachevée avec les Duval. Maël, rongé par un vague sentiment de culpabilité filiale, proposa un dîner, neutre, dans un restaurant anonyme du 11e arrondissement. Théo, prudent, accepta à contre-cœur. Seulement si tu me promets de ne pas supplier, dit-il, en lissant le col de la chemise de Maël. C'est pour nous. Pas pour eux. Le restaurant. Un petit Italien au nappe à carreaux. Sentait la sauce tomate et l'origan. Les parents de Maël arrivèrent en retard. La mère Claire avec un châle en cachemire trop voyant. Le père Henri raide dans son costume 3 pièces. Comme pour une audience. Les salutations furent glaciales, Claire embrassa Maël sur les joues. Évitant Théo, Henri hocha la tête. Les lèvres pincées. Théo, assis en face, sentit son estomac se nouer. Il avait revêtu son armure, un pull noir ajusté. Ses boucles domptées. Un sourire poli masquant la tempête intérieure. La conversation démarra sur le temps, cet automne est si mélancolique. Glissa sur les neveux. Puis buta sur l'éléphant dans la pièce. Claire, les yeux humides, attaqua Maël. Mon chéri. Nous t'avons élevé pour être un homme d'honneur. Et cette union. Elle jeta un regard fuyant à Théo. Henri enchaîna. La voix tonnante, tu as jeté ton avenir aux orties pour un caprice.
Élise était parfaite. Et maintenant? Quoi? Un scandale familial? Maël? Les jointures blanchies sur son verre de Chianti. Riposta calmement, père. Mère? Élise était un mensonge. Théo est ma vérité. Je ne regrette rien. Théo? Silencieux jusque-là. Intervint d'une voix douce mais ferme, monsieur. Madame? Je ne suis pas un caprice. J'aime votre fils plus que tout. Et je sais que ça vous terrifie. Parce que ça bouscule vos certitudes. Mais l'amour n'est pas une honte. C'est une grâce. Un silence pesant s'abattit. Claire porta un mouchoir à ses lèvres. Henri rougit violemment. Puis, miracle? La mère murmura, j'ai lu un article sur des couples comme vous. À San Francisco. Ils vivent librement. Peut-être. Peut-être qu'on pourrait essayer de comprendre. Henri grogna. Mais ne contredis pas. Le dîner se termina sur une note tiède, une invitation vague à Noël. Si vous voulez. Dehors. Sous la bruine. Maël serra Théo contre lui. Tu as été incroyable. Merci. Cette brèche ouverte libéra une énergie nouvelle. Théo plongea dans son art avec ferveur. Créant une installation interactive pour une expo au centre Pompidou, des chaînes brisées que les visiteurs pouvaient manipuler. Symbolisant l'affranchissement queer. Maël? Inspiré. Écriviez un essai pour une revue en ligne. De l'hôtel à l'exil, une trahison salvatrice. Qui fit le buzz dans les cercles militants. Leur appartement devint un salon flottant, dîner avec des amis artistes. Débats enflammés sur le mariage pour tous. Nuit où Rimbaud le chat trônait sur le lit comme un sphinx approbateur. Pourtant, la romance n'était pas exempte de nuages. Théo, hanté par des insécurités résiduelles, surprit Maël un soir en train de fixer son téléphone à un message d'Élise. Anodin. Sur un dossier partagé. La jalousie. Acide. Remonta. Tu la vois encore, accusa-t-il. La voix tremblante. Maël? Surpris. Posa le portable. C'est professionnel. Théo. Rien de plus. Tu doutes encore? La dispute éclata. Mot durfusant, tu m'as déjà trahi une fois. Et toi? Tu me punis éternellement. Ils passèrent la nuit séparés au Théo sur le canapé. Maël dans la chambre. Mais au matin. L'un et l'autre tendirent la main. Pardon? Murmura Théo. Les yeux cernés. C'est la peur qui parle. Maël l'attira contre lui. Et moi? Je te jure fidélité tous les jours. Crois-moi. Ils firent l'amour lentement, redécouvrant leur corps comme un territoire reconquis. Sous les rayons pâles d'un soleil d'hiver. Noël approcha. Et avec lui. L'invitation des Duval se concrétisa. La villa de Saint-Cloud scintilla de guirlandes. Mais l'air était chargé de tension. Claire avait cuisiné un bûche de Noël géant. Henri offrit à Maël un livre sur l'histoire de France, un geste symbolique. Peut-être. Théo, nerveux, apporta une sculpture miniature, 2 mains jointes. En porcelaine fine. Pour la paix, dit-il en la posant sur la table. Claire la caressa du bout des doigts. C'est beau, mon garçon. Vraiment. Le dîner fut un pas de 2 maladroits, rire forcé sur les anecdotes familiales. Silence sur les tabous. Mais quand Henri, éméché par le champagne, leva son verre à la famille. Telle qu'elle est. Théo sentit un poids s'envoler.
Pas une réconciliation parfaite, les Duval ne deviendraient jamais des alliés du Pride. Mais un armistice humain. Le Nouvel An les trouva à une fête underground dans un entrepôt de Pantin. Entouré de drag queens et de DJ queer. Théo, ivre de liberté, dansa contre Maël. Leur corps en sueur fusionnant au rythme techno. C'est notre année, cria-t-il par-dessus la musique. Maël, souriant, l'embrassa fougueusement. Notre vie. L'hiver céda à un printemps précoce. Et avec lui, une nouvelle épreuve, la maladie de la mère de Théo. Un cancer du sein. Détecté tard. Les Laurent se mobilisèrent. Et Théo, déchiré, passa des semaines à Quiberon, veillant au chevet de sa mère. Maël le rejoignit chaque week-end, cuisinant des soupes, lisant des poèmes de Baudelaire à voix haute. Tu es mon roc, souffla la mère un jour, serrant la main de Maël. Merci de rendre mon fils heureux. La chimiothérapie fut un calvaire. Mais l'amour de Théo et de Maël fut son baume. Ronan, adouci par la peur, invita même le couple à un barbecue familial, où les nièces de Théo escaladèrent Maël comme un arbre. Oncle Maël raconte une histoire, glousserelle. Pour la première fois, Théo vit sa famille élargie sans haine. De retour à Paris, Théo canalisa sa douleur en art, une série de toiles abstraites, bleu et or, exposées sous le titre « Renaissance ». La critique fut unanime, Laurent capture l'essence de la résilience queer. Un hymne à l'amour qui guérit. Maël, à l'inauguration, versa une larme discrète. C'est toi. Ça. Mon Renaissance. L'été les emporta en escapade, un road trip le long de la Côte d'Azur. Dans une décapotable empruntée à un ami. Ils s'arrêtèrent à Saint-Tropez. Dansèrent sur la plage au clair de lune. Nagèrent nus dans une crique secrète. Souviens-toi de notre première fois, rit Maël. Éclaboussant Théo. À la fontaine. J'étais terrifié. Théo l'attira dans l'eau. Et maintenant? Extatique. Mais le climax de leur été fut une confrontation finale, le père d'Henri. Lors d'une visite impromptue à Paris. Le vieil homme, un retraité bourru, avait appris pour le scandale et voulait remettre les pendules à l'heure. Il débarqua à l'appartement. Canne en main. Tonitruant, Maël. Tu déshonores le nom Duval. Théo, présent, ne se déroba pas. Monsieur, l'honneur n'est pas dans le sang, mais dans le cœur. Et le cœur de Maël bat pour moi. Le vieillard, décontenancé, s'assit, but un café. Les heures passèrent en débat âpre, sur la Bible, la société, l'amour. À la fin, épuisé, il marmonna, peut-être que j'ai tort. Ma femme. Elle était mon tout. Et si c'était un homme? Bah. L'amour reste l'amour. Il partit en serrant la main de Théo, un adieu. Ou un au revoir? Cet automne. Théo reçut une bourse pour une résidence artistique à Brooklyn. Viens avec moi, supplia Théo Maël. On conquérera l'Amérique. Comme dans les films. Maël hésita où son bloc décollait. Mais accepta. Partout où tu vas. J'y vais. Leur départ fut une fête, amis. Famille réconciliée. Rimbaud en cage de transport. Sur le tarmac de Roissy. Sous un ciel d'octobre clair. Ils s'embrassèrent. Prêt pour l'aventure, demanda Théo. Maël sourit. Avec toi?
toujours. New York les accueillit comme un tourbillon bienvenu. Un antidote au gris parisien. Théo s'installa dans un loft de Williamsburg. Mur de briques nues et vue sur l'East River. Où il put enfin respirer l'air saturé de possibilités. Maël, adaptant son blog au public américain, Queer Exile, From Paris to Promise, trouva un rythme effréné entre interviews et conférences. Rimbaud, perplexe face aux sirènes des ferries, finit par conquérir le quartier en miaulant aux pigeons. Les premiers mois furent une lune de miel urbaine, balade à Central Park, où les feuilles d'automne craquaient sous leurs pas, dîner dans des dîners juifs. Pancakes noyés de sirop, nuit au Stonewall Inn. Berceau des révoltes gays. Où il dansait jusqu'à l'aube, main dans la main sans peur. Théo exposa ses sculptures dans une galerie de Chelsea. Fractured Love. Et la presse locale s'emballa, The Village Voice titra, à French at in Brooklyn, Row and Real. Maël, à ses côtés, sentit une fierté nouvelle l'envahir, non celle du fils prodigue, mais celle d'un partenaire égal. Pourtant, l'éloignement raviva des ombres. Les appels de Paris étaient sporadiques, la mère de Théo, en rémission, envoyait des photos de galettes, Claire Duval, adoucie, partageait des recettes provençales. Mais Henri, toujours réticent, ne masquait pas son agacement. Quand rentrez-vous? Cette Amérique vous rend fou. Et Élise, désormais une amie lointaine, posta une photo de son propre mariage avec une femme. Cette fois, légendée, Better Late Than Never. Maël rit jaune. Mais Théo perçut la faille. Ça te manque? La vie d'avant? Demanda-t-il un soir. Sur le toit du loft. Brooklyn Bridge scintillant en fond. Maël secoua la tête, tirant Théo contre lui. Non. C'est toi qui me manques quand tu doutes. Ils firent l'amour là, sous les étoiles artificielles. Un acte de réaffirmation. Mais le doute, sournois, s'insinua. Théo, absorbé par son art, annula des dîners. Maël, stressé par un podcast naissant, rentra tard. Une dispute éclata après une expo. Tu vis pour tes sculptures, pas pour nous, accusa Maël. Théo riposta. Et toi? Pour ton ego militant? Oublies-tu pourquoi on est là? La réconciliation vint lors d'une tempête de neige. Confinés au loft, ils cuisinirent un fondu au fromage, clin d'œil suisse à leurs racines européennes. Burent du vin chaud et parlèrent jusqu'au bout de la nuit. J'ai peur de te perdre encore, avoua Théo, vulnérable. Maël, les yeux brillants, répondit, jamais. On est plus fort que ça. Le printemps new-yorkais apporta une joie inattendue, une proposition de Maël pour un TED Talk sur « L'amour queer comme acte de résistance ». Théo l'aida à rédiger. Et le jour J, dans un auditorium bondé de San Francisco, Maël parla de « J'ai fui un hôtel pour un cœur. Et ce cœur m'a sauvé ». Les applaudissements furent tonitruants. Théo, au premier rang, pleura de fierté. De retour à Brooklyn, une lettre arriva de la famille Laurent. Le père, vieilli mais serein, écrivait « Fiston, ta mère et moi venons vous voir. On veut rencontrer l'Amérique qui t'a libéré. » Le voyage fut émouvant, balade à Ellis Island. Dîner chez Peter Luger. Et le père, ému par les statues de la liberté, serra Maël dans ses bras. Bienvenue dans la famille, mon gars. Les Duval suivirent. Timides, Claire et Henri atterrirent pour une semaine, logés dans un Airbnb chic de Manhattan. La tension initiale, Henri marmonnant sur les « excès » de Times Square, céda à la magie de la ville. Ils visitèrent le MoMA,
Où Théo expliqua ses influences, dînèrent chez des amis queer de Maël. Où Claire Éméché confia, j'aurais aimé un fils comme toi. Théo. Ou une fille. Peu importe. Henri. Silencieux. Offrit à la fin un chèque discret, pour votre avenir. Sans condition. Ce fut le point culminant d'une guérison collective. Les familles. Autrefois bourreaux. Devinrent alliés imparfaites. Théo et Maël. Renforcés. Lancèrent un projet commun, un livre graphique. Interdit et retrouvé. Mêlant sculpture et témoignage. Préfacé par Élise elle-même. L'été les vit explorer la côte est, Cap Cod pour des pique-niques au crépuscule. Boston pour des conférences. Mais le vrai cadeau fut intime, sur une plage du Maine. Sous un ciel étoilé. Maël renoua sa promesse. Épouse-moi. Théo. Ici. Maintenant. Avec la mer comme témoin. Pas de prêtre. Juste un officiant en ligne et Rimbaud comme page d'honneur. Ils dirent, oui, pied dans l'eau. Anneau simple en titane au doigt. Leur lune de miel fut un retour aux sources, Paris. Pour une semaine volée. Ils marchèrent dans le marais. Main dans la main. Indifférents au regard. Au pont des Arts. Maël accrocha un cadenas gravé, Théo et Maël forever. On est rentré chez nous. Dit Théo. Et on est libre. À l'automne. De retour à New York. Théo apprit sa grossesse au nom biologique. Mais une adoption surprise, un bébé breton. Orphelin. Prénommé Lucas. Les familles applaudirent, les Duval envoyèrent des peluches. Les Laurent des berceuses en celte. Lucas, aux yeux verts comme Théo, devint leur soleil. Des années passèrent ainsi. Un tissu d'émotions, les rires de Lucas dans le loft. Les expos de Théo à Londres. Les livres de Maël best-seller. Les familles se réunirent annuellement. Un rituel de pardon. Et un soir, des années plus tard, sur le même banc de la scène où tout avait commencé, Théo et Maël, grisonnant, se tinrent la main. On a gagné, murmura Théo. Maël sourit. Non. On a aimé. Et c'est la plus belle victoire. Les saisons new-yorkaises se succédèrent en un kaléidoscope de joie domestique et de triomphe public. Mais ce fut Lucas qui ancre leur bonheur dans le concret. Bébé aux boucles sombres et aux yeux pétillants. Il transforma le loft en champ de bataille joyeux, jouets épars. Éclats de rire à l'heure du bain. Nuit hachée par des câlins impromptus. Théo, qui avait craint l'instinct paternel, se révéla un père tendre, sculptant des mobiles en argile pour bercer les rêves de l'enfant. Maël, plus structuré, lisait des contes bretons. Sa voix grave apaisant les colères naissantes. Regarde-le, dit Théo un matin, observant Lucas empiler des blocs comme des tours Eiffel miniatures. Il est nous deux, ta force. Ma fantaisie. Maël, embrassant son épaule, répondit, et aucune chaîne. Il grandira libre. Cette liberté, il la cultivait, école progressiste à Brooklyn. Pride avec pancarte homme mad. Discussions ouvertes sur l'amour sous toutes ses formes. Les familles. Distantes géographiquement. Compensées par la technologie. Visio hebdomadaire où le père Laurent contait des légendes de marins. Claire Duval envoyait des gâteaux provençaux par colis. Henri, adouci par l'âge, taillait même des jouets en bois pour Lucas, pour que le petit sache ses racines. Même si elles sont tordues. Ronan et sa femme vinrent en visite. Leur fille désormais préado initiant Lucas aux jeux vidéo. Sous l'œil attendri de Théo.
Pourtant, la vie, impitoyable, testa leur unité. En 2030, un scandale frappa Maël, un article anonyme dans un tabloïd français l'accusa de « manipulation émotionnelle » envers Élise. Ravivant les plaies anciennes. Les trolls en ligne hurlèrent « traître ». Et même des alliés militants doutèrent. Maël, effondré, se replia « je suis toxique ». Théo. Peut-être qu'ils ont raison. Théo, furieux, défendit son mari publiquement à un post viral, l'amour n'est pas un crime. C'est une rédemption. Élise elle-même intervint. Un témoignage poignant, Maël m'a libéré en partant. Honte à ceux qui jugent l'amour. La tempête passa, renforçant leur lien. Maël transforma la douleur en podcast, scandale queer, survivre à la meute. Un hit mondial. Théo, lui, créa une installation monumentale pour Mama, chaîne brisée 2. Avec des témoignages gravés. Dont le leur. Lucas, à 5 ans, coupa le ruban. Déclarant « Papa Théo et Papa Maël sont des héros ». L'adolescence de Lucas apporta ses propres drames. À 12 ans, il confia. Timide, je crois que j'aime un garçon de l'école. Théo et Maël. Main dans la main. Sourire, alors. Vis-le. On est là. Pas de jugement. Juste du soutien et une lettre à la direction pour tolérance zéro au harcèlement. Lucas grandit fier. Un mini-activiste brandissant des drapeaux arc-en-ciel. Les années filèrent, Théo devint professeur à NYU. Inspirant une génération d'artistes queer. Maël fonda une fondation pour les familles LGBTQ+ exilées. Reliant Paris et New York. Les retrouvailles familiales devinrent tradition, Noëls alternés. Été en Bretagne où Henri Duval pêchait avec Lucas. Claire apprenant à Théo la cuisine niçoise. À 45 ans. Lors d'un retour à Paris pour une expo rétrospective. Théo et Maël se promenèrent sur la Seine. Rimbaud au vieux chat arthritique sur les genoux de Lucas. Adolescent loustique. Souviens-toi de ce banc, dit Maël. Désignant l'endroit de leur première crise. Théorie, où tu m'as supplié sous la pluie. Lucas, curieux, demanda, et après? Maël répondit, après. On a bâti un empire d'amour. Le crépuscule de leur vie fut doux. Théo, premier touché par l'âge. Peignit moins. Mais écrivit des mémoires, interdits. Aimé. Libre. Maël les relut. Les yeux humides, notre histoire. Mon amour. Quand Théo s'éteignit paisiblement. À 70 ans. Entouré de Lucas. Des petits-enfants. Et des familles unies. Maël murmura, attends-moi. Je te rejoins bientôt. Maël survécut 2 ans. Militant jusqu'au bout. Mort dans son sommeil avec une photo de jeunes sur la table de nuit. Lucas, héritier de leur flamme. Éleva ses enfants dans l'esprit, amour sans barrière. Pardon comme vertu. Et Paris. Éternel. Continua de charrier les rêves dont le leur. Gravé dans l'histoire des amours impossibles devenus éternels. Une humanité simple, aimée. Malgré tout.